Bonjour, bienvenue pour la troisième vidéo pour les cordages, pour corder. Herzlich willkommen zum dritten Video über Besaitungen und Saiten dans la série Really. Dernière vidéo, c'était déjà bien. Il y a des différentes personnes qui ont des questions au niveau de cordage, qui veulent aussi tester. Im letzten Video hat es doch schon diverse Kommentare gehabt über Saiten, über Erfahrungen. Das ist für mich ein großes Vergnügen, darauf zu antworten und auch in den Austausch zu gehen. On se dit pour cette vidéo avec plaisir. Quand vous avez des questions, vous écrivez ça dans les commentaires de cette vidéo. Also auch hier dürft ihr gerne kommentieren. Voilà, ça c'est notre choix de cordage de notre Magasin MSS. Das ist unsere Auswahl an Saiten, die wir haben. Oui, dernière fois, j'ai déjà dit, nous avons une préfération de cordage, ça c'est le G-Tone 9 et aussi le G-Tone 5. Wir haben das letzte Mal schon gesagt, dass wir eine Präferenz haben mit der G-Tone von Gaussen, der 9er und vor allem der 9er und auch der 5er. Weil sie einfach die Haltbarkeit ist gut und auch sie halten die Bespannungshärte sehr lang. Ils attendent la tension énormément longue et aussi la durabilité c'est vraiment bien pour le G-Tone 9 et aussi le 5 avec le diamètre 65 c'est vraiment bien. Il est aussi un petit peu rugueux. Pour ça, c'est un cordage qui est vraiment ouvert pour presque tous les joueurs. Also für mich ist das eine perfekte Seite. Es ist auch ein bisschen rau in der Oberfläche. Gut, jetzt die Frage, welcher Spieler spielt welchen Typ von Seite? Also grundsätzlich kann man sagen, je besser die Spieler, haben sie oft eine eigene Maschine zu Hause oder eine Möglichkeit irgendwo zu besaiten und dementsprechend spielen sie eher dünnere Saiten, weil dünnere Saiten sind einfach schöner. En généralement, les très bons joueurs, il y a souvent une machine à la maison parce que la cordage il casse vraiment vite. 2 raquettes par semaine, peut-être 3 raquettes par semaine et après le corde toute seule à la maison et peut-être aussi pour des collègues. Et pour ça, cette genre de joueur, il joue avec plaisir des cordages plus fins. Das ist auch ganz klar meine Präferenz. Gut, jetzt kann man noch unterscheiden von der Oberfläche der Saiten. Wenn ich ein Spieler bin, der gerne am Netz mit Finten spielt, der gerne mit Schnitt spielt, dass der Schüttel wirklich sich schön dreht, dann ist es wichtig, dass ich eine Oberflächenstruktur habe, die ein bisschen rau ist, die wirklich schön in den Ball hineingreift. Quand je joue beaucoup avec des feintes en filet pour couper un petit peu des frappes et après le volo il tourne vraiment difficile pour l'adversaire. J'adore des cordages qui sont un petit peu rugueux. Und das ist vor allem die BG80, die ist natürlich extrem rau, hat aber eben den Nachteil, wenn sie so rau ist, dass sie sehr anfällig ist auf Risse. Le BG80, elle est vraiment rugueux, elle est vraiment bien, mais ça frotte énormément et pour ça elle casse aussi plus vite. Mais quand je corde à la maison, c'est pas un grand problème parce que je paye seulement les bobines. Aber wenn ich natürlich selber bespanne, ist es weniger ein Problem. Hier auch, ihr wisst ja alle, dass wir ein großes Seitensortiment haben in unserem Webshop, Badminton Online Shop und die Seiten mit einem wirklich sehr guten Preis, 40% Rabatt anbieten. Vous connaissez très bien déjà notre shop en ligne, Badminton Online Shop, avec notre grand sortiment en cordage, moins de 40% de rabais. Voilà, petite publicité à côté. Voilà. Auch die Cimex 62, die Nanogi 99, die BG 70, das sind alles raue Seiten. Die BG 70 dann mit einem Durchmesser von 0,7, kann man alles auf unserem Webshop dann auch sehen. Aber eben relativ dick mit 0,7. Die Gaussen, G-Tone 9 und auch die 5er etwas rau.
Voilà, des cordages rugueux, c'est les BG 80, les BG 70, le Nanachi 99 un petit peu, et le Timex 62, et aussi le Gosen, les deux. Mais le problème avec les cordages rugueux, c'est quand je coupe beaucoup, ça frotte énormément. Bon, c'est bien pour le résultat, mais ça frotte et après le cordage il la casse un petit peu plus vite. Et aussi le problème c'est, je ne connais pas le mot, c'est verschiebt. Quand je coupe énormément, le cordage c'est pas la même position après, la corde, et il ne retourne pas. Ça c'est souvent pas une erreur de cordeur. C'est possible aussi, oui, mais souvent pas. Avec un cordage normal qui n'est pas rugueux, ça retourne normalement. Quand c'est en autre position, ça retourne après le frappe, mais pas avec des cordages rugueux. Mit den rauen Seiten ist es so, dass die sich verschieben und nach dem Schlag weniger zurückgehen, als wenn ich eine Bespannung spiele, die weniger rau ist. Jetzt, wenn ich ein Spieler bin, der jung ist, der gut trainiert ist, der schnell auf den Beinen ist, gut hinter dem Ball ist und ein schnelles Spiel gerne spiele, das heißt den Ball wirklich vor dem Körper spiele, dann kann ich mit der Bespannungshärte ein bisschen nach oben gehen. Quand je suis un joueur qui est encore jeune, bien entraîné, qui est vraiment bien derrière le volant, et un joueur qui aime le jeu vite, je joue je corde une tension un petit peu plus haut. Ça veut dire minimum 10, peut-être 11, peut-être aussi 12. Mais c'est important pour savoir, avec plus de kilos, j'ai moins de force, moins de puissance. Es ist wichtig zu wissen, dass je höher ich mit dem Gewicht gehe, je weniger Power habe ich. Aber ich habe mehr Präzision, j'ai beaucoup plus de précision. C'est aussi l'âge de joueur, c'est vraiment important, ça c'était en la première vidéo. Das Alter ist auch sehr wichtig. Quand c'est encore jeune, les musculatures, tous les corps, ce n'est pas encore prêt pour la tension plus haut. Ça donne énormément de force mauvaise dans le corps. Après, c'est possible pour avoir des blessures avec des temps. Also, wenn ich noch einen jungen Spieler habe, der noch nicht ausgewachsen ist, die Muskulatur ist nicht parat, vielleicht auch, dann kann es sein, dass es zu einer Überbelastung führt und zu Verletzungen führen kann, wenn ich zu früh zu hohe Gewichte spiele. Et après, c'est aussi important pour savoir, quand ça c'est aussi en la première ou deuxième vidéo, je crois en la première, quand je joue avec un cordage fin, la tension c'est plus haut qu'avec un cordage plus épais. Quand je corde avec la même tension, 11 kg avec le diamètre fin, ce n'est pas la même hausse qu'avec un diamètre plus épais. Ça c'est une différence à environ 1 kg, 1 kg et demi. Wenn ich mit einer dünnen Seite bespanne, ist 11 Kilo nicht, das ist die gleichen 11 Kilo. Das heißt, wenn ich zwei verschiedene Durchmesser habe, kann es sein, dass das Gewicht, das ich dann spiele, gefühlt ungefähr 1,5 Kilo Differenz hat. Also muss ich schauen, dass ich vielleicht, wenn ich eine dünne Seite spiele, mit dem Gewicht ein bisschen nach unten gehe. Ok, ça veut dire pour une joueuse, peut-être aussi des écoliers, des joueurs, quand on manque un petit peu de longueur, je corde ici avec notre machine avec 9 kg, 9,5 avec une corde de diamètre 69 à 68. Quand j'ai un joueur qui joue vraiment vite avec beaucoup de puissance, je prends 1 kg plus. Quand j'ai un joueur qui smash avec un grand plaisir, avec une bonne technique, elle a déjà une bonne technique, la musculature c'est aussi bien.
encore 1 kilo plus. Ça veut dire 11 Kilo, peut-être déjà 12 Kilo. Also wenn ich jemand habe, der noch ein bisschen Mühe hat mit der Länge, dann nehme ich weniger Kilo, dann gehe ich vielleicht auf 9, 9,5 Kilo. Wenn ich jemand habe, der wirklich gut trainiert ist, schnell auf den Beinen ist und ein schnelles Spiel spielt, dann gehe ich auf 10, 10,5, vielleicht 11 Kilo. Wenn ich jemand habe, der wirklich gut smasht, der gut hinter dem Ball ist, gut trainiert ist, dann kann ich auch auf 12 Kilo gehen oder 12,5 Kilo oder dann vielleicht sogar höher. Wenn dann diese Person noch eine dünne Seite spielt, dann gehe ich mit dem Gewicht wieder ein bisschen nach unten. Voilà. Il y a beaucoup de différences. Et ça c'est pour montrer. C'est important vous discutez un petit peu pour la cordage, pour la tension. Quelle raquette, quel joueur, quel niveau, quel âge, quelle corde, quel jeu. Et ça donnerait un paquet pour dire ok, avec cette cordage, avec 9,5 ou avec 10 ou avec 13 kilos. Pour moi, c'est un plaisir pour discuter le tournoi avec quelqu'un qui venirait. Michel, quel cordage tu préfères pour moi? Also es ist wirklich wichtig und das möchte ich euch hier zeigen, weil ich kann nicht alles erklären. Aber das Material, der Spieler, die Spielweise, das Alter, die Bespannung, die Härte, das alles gibt ein Paket und es ist wichtig, dass man sich damit auseinandersetzt. Also es ist wichtig. Mir ist es wichtig und wenn ich an einem Turnier bin, ich liebe es, über solche Sachen zu diskutieren und auch vielleicht einmal etwas auszuprobieren. Un truc qui est aussi vraiment bien pour moi, c'est le pre-stretch. Nous cordons toujours avec le pre-stretch, 1 kilo plus. Ça veut dire, quand je corde avec 10 kg, notre machine elle tire jusqu'à 11 et après retour jusqu'à 10. Ça veut dire qu'elle prend un petit peu d'élasticité de corde et avec ça, la cordage attendre la tension un petit peu plus long, la même. Wir bespannen immer mit Pre-Stretch bei uns, das heißt also, wir bespannen bei 10 Kilo, zieht es jedes Mal auf 11 und geht dann wieder zurück. Das nimmt ihm ein bisschen die Elastizität und das heißt, die Bespannungshärte bleibt einfach länger auf diesen 10 Kilo, die ich eingestellt habe. Also, auch bei den Seiten, das habe ich beim letzten Video erklärt, gibt es Seiten, die verlieren die Spannung extrem schnell, also das heißt über Nacht ohne zu spielen. Und das kann gut sein, dass es mit 12 Kilo bespannt ist und dann ist es nur noch 10,5 Kilo am nächsten Tag. Il y a des cordages qui perdent la tension, que je corde avec 12 vraiment vite à la première journée sans jouer, elles perdent jusqu'à 1,5-2 kg. Et des autres cordages moins. Ça veut dire pour moi, quand je vois un joueur qui vient chez moi, Michel, je veux le BG65 avec 12 kg, j'ai déjà vu, il joue pas mal, mais pas vraiment top pour 12 kg. C'est pas bien avec cette raquette. Je dis ok, c'est ok parce que moi je sais demain c'est 10. Mais quand il vient avec un choix de Ultimax 66 et avec un Aerosonic ou quelque chose, je discute avec lui ou avec elle parce que c'est trop dur, parce que c'est encore trop dur à la prochaine matin. Also wenn die Bespannungshärte, die Spannkraft je nach Seite, verlieren wir die ja sehr schnell. Das heißt also, wenn ein Spieler zu mir kommt und sagt, ich möchte gerne 12 Kilo, ich habe gesehen, wie er ungefähr spielt und ich weiß, das ist einfach zu viel, aber er will eine BG 65, dann kann ich sagen, okay, es ist okay, weil morgen ist es noch 10. Und 10 kann er spielen. Wenn er aber mit einer anderen Seite kommt und er sagt, er möchte eine Ultimax 66 Aerosonic oder sonst etwas, Cheat-Down, dann sage ich, dann spreche ich mit dieser Person, weil einfach 12 Kilo dann zu viel ist. Und wenn er dann 12 Kilo will, dann soll er diese 12 Kilo nehmen. Okay, also, wenn euch diese Videoserie gefällt,
gerne abonnieren, gerne kommentieren. Ihr wisst, es gibt weiterhin diesen Wettbewerb. Quand vous avez des plaisirs pour notre vidéo, vous avez des possibilités pour abonner notre channel avec plaisir, plaisir, plaisir. Et vous écrivez aussi des commentaires. Nous avons encore des contests à cette vidéo. Et quand vous avez des questions dans les commentaires, avec plaisir, wenn ihr Fragen habt, wenn ihr Anregungen habt, quand vous voulez quelques thèmes pour la prochaine, une des prochaines Videos, écrit dans les Kommentare avec plaisir. Also ihr könnt das sehr gerne unten in die Kommentare schreiben, wenn ihr Anregungen habt zu einem anderen Video. Also, vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Merci beaucoup pour voir notre vidéo et à la prochaine. Ciao. Du bist gekommen und hast mich gekannt, bei dir verfallen von Anfang an.